Oke John, temanya pagi ini. Temanya pagi ini kita cekor menggunakan Supali. Ini Supali 8 ya. Akan kita isi dengan speaker ACR 40. Gimana suaranya? Terus ikuti channel ini, oke? Langsung saja. Bisa. Ini yang versi lama ya, ya John. Yang baru kemarin itu yang di bawah. Untuk tipenya sama, 2050. Wattnya kecil. Ini lihat, sudah terpasang semua speakernya, tinggal kita tutup, langsung kita cek soundin ya. Oke, kita tutup dulu. Bagian ngebar, nih belum. Ya, wis lengkap. Ya, sambil nunggu selesai pengeboran, kita prepare ini dulu lah. Kita tata dulu. Untuk cek soundnya tetap memakai berapa meter ya? 3 meteran lah. 3 meteran dari jarak operator. Tiếp nhau đi lên. Tiga. Oke, sini. Untuk powernya tetap ya. Tetap memakai yang kemarin untuk power. Pakai yang 10 ampere, nggak ada perubahan ya. Masih tetap ini power andalan buat
cekson kecil-kecil ini. Kita tutup. Wes, ready? Ready? Oke. Waktunya kita cek sound ya. Apa ini, Mri? Oke, sudah ready semua ya. Gak usah lama-lama, langsung kita cek sound. Yo. Terekam nulis ya, Ra? Nulis ya? Perform Tradenan Ripon featuring Vasco Sengok Blitar. Special perform Boutea EFW. Ripon featuring Vasco Sengok Blitar. Special perform Boutea EFW. Perform Tradenan Ripon featuring Vasco Sengok Blitar. Special perform Boutea EFW.
Ribon featuring Vasco Senok Gitar Special Perform Voltaire ESW. Tiga. Oke, jadi itu aja ya untuk video kita kali ini. Yang kemarin request pakai box planar, besok ya ditunggu ya yang pakai box planarnya. Udah, itu saja. Bye bye.